IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inyuswat just be active summer program ti City Tourism Office iti Ciudad ti Laoag ang mga paay iti naornos kinapintas sa pakasursuruan di gitubing iti panawen ti summer. Sagun ka ni Mr. Michael Christoph Agustin, SK Federated President iti Ciudad, kada aldaw wenno kada duwang aldaw ket sumsumrek di gitubing iti City Hall tapno masursuruan da di giti na duma-duma at talento babaen ka di giti top teachers iti Ciudad. Inbatad na ang makatulong daytoy a programa tapno adda pagkaabalan digiti ubing ken adadda ang mapadur as ti talento ken sirib digiti sumaruno a henerasyon. Just be active this summer apo ket programa ti gobyerno syudad under the City Tourism Office nga summer class da. So mangangayan apo so every day damit every other day nga sumsumrek da iti gobyerno syudad ti City Hall tapno masuruan da dagiti top teachers tayo. So napindas dito nga programa ta adobraen dagiti ubing tayo itatang summer season. Kabayatan na inayo na pay ang nakaplano met ti panakaisayang kat iti recital tapno may pakita digiti amin ang nasulsuro digiti nakipagpartisipar iti Just Be Active Summer Program. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.